Валя, ты командуй. А что командовать? Валя, а у вас не качают, не спевают многое лето? Нет. Мати, батько, батько. Подожди, а, это, свату руки мити. А дивити він ж не буде. Ну і що ж не буде? Ну давайте і момент зробимо. Давай, Невесту не бачимо. Жениха сюда немножко. Ага, и невесту. Вот так. О-о-о. Саша, Ирочка, принеси бутылку водки, свату руки помыть. Ну, ми ж далеко їхали. Мисочку подставить. Мисочка есть. А ты что еще надо? Нічого, а весільна мати должна помити сватові руки. Давай, Васильевна. Надел? Дай проходь. Шкода. Ой, не жаль. А на що ти така за зброя? Щоб ще пісочку насипати йому. О, да. Обично традиції треба чи сипали пісок, чи попел сюди сипали. Давай правильно робить. О! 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 От беріть в ці Витирай, витирай. Мишей не будет. Витирай. І весільна мати должна перев'язати свата. А через всяке обычно к этому моменту вже його кришка. Пояс, на пояс На обв'язують. пояс вже. пояс? Да, на пояс. Бо вже к этому моменту Ну, свата... давайте, ну, у нас, давайте криш-накриш. У нас нема на поясі, поэтому криш-накриш. Ну, хай буде так, щоб видніше. Щоб видніше, щоб у нас було весілля і весілля. За пояс. Нец за поясом. Високий А сват, ще одну. не стекається рушник. Мы не знали, что сват высокий. Сват Короткий хороший. Так, треба ще ховатися, Валя. У мене нету даже Я вам дам. Перебувай, мати весілля. Маршалку, давайте приброхуйте. Маршалку, давайте, просим до перепою, кажіть. Кажи, що буде. Просимо до перепою мать і батька. Просимо. Весілля мати вже, да. Вже зараз, да. Їх не грошей. Оператор. Ми робили, гроші збирали, поросят годували, бики продавали. Та купили на квартиру в Мінські гроші, нехай в них положать. Де батько? Де батько молодий? Батько дівся. Кому гроші ти дари? Молодий! А батько, батько, де батько? Де батько? Саша, йди будеш батько. Даже не батько. Ой, дети молодых наших хороших. Ні, ну що ти Просимо батька до каравая. Дайте, то ж ваші Поздравляй детей! Саша! Гроші побольше класти, побольше денег. Свата, то хрещений батько! От ви муж! Не шкодуйте гроші, ви годували красиву дочку. Не шкодуйте побольше, кладіть гроші. Готовтесь, готовтесь на перепоя. Давайте готовтесь, наші молоді. Хрещена мати, давай! Просимо мати на каравая. Просимо. Щоб до нас приїжджали, щоб ви бути стакани, давайте всім більше. Сват наливає, треба, щоб сват Покличте хрещену матера до Дружко перепою! наливає. Що не матера, давайте Просимо на каравай хрещену матера. Валю! І хрещеного батька Сашу! Левко! Просимо на каравая. І хрещеного батька! Дару вам гроші однею купюрою. Цілувати молодих! Цілувати. Ні, ну треба наливати. А хрещений батько Саша! Хрещений батько! Я? Миллион долларов. Ну деревянная еще крепкая, да? Там что-то падает, тут нет. Просимо до перепою! просимо. Не шкодуй свої гроші своїм дітям. Ну что, молодые, сегодня свадьба, скоро будет через сколько месяцев? Собираются на крестину. Щоб не такого взяти хрестильника чи випити. Батько має що дати, желаю, щоб молода через 9 місяців спереду була горбата. Сват, наливай водку, водку. Это свадьба. Короче, давайте стройтесь, стройтесь. Кому это выпивать? Кому выпивать? Покличте повівальну бабку. Вони нас не Повивальна бабка! Просимо, курва, повивальну бабку. Просимо, може гроші на Бабка йде, бабка йде. Нас Магдаліна приїжджає. О, прийшла вже бабка. Бабка, дару тобі на перепій просити і, пожалуйста, носи. Будеш лягати спати, не забувай з ним. На 100 грамм. 100 грам, 100 грам. А, у вас все по-настоящему? Разом між ног крепко здоров'я. Ми бачимося посадку, Наташа. А то лишнє. Давайте. Іде, А я дару молодому кочку тичок, щоб його стояв, як стручок. Добре, добре. Чарку, чарку, наливай. Добре, на здоров'я, чарку, нічого, нічого. Так, все добре буде. Покличте на перепою рідну сестру молодей. Просимо перепоя рідну сестру молодеї. Просимо Коровая. Просимо, о, красава, красавиця, нам треба, щоб получила гроші. Я дарю вам лося, щоб хотілося моглося. Дай Бог, дай Бог. Цілуватися. Быстрее, вы такого. Так, ви, Випити хочеш. випити, випити. Дальше, хто там до перепоя йде? Рідна тітка молодого. Просимо до Коровая рідну тітку молодого. Просимо до Коровая. Діти, що скажіть? Що подарити, немає нічого. Було б чотири дочушки, і що там все чисто, сладко, і хотілося, їлося, і пилося. Дай Бог. Випити, випити, випити. Я не п'ю, це дитя не п'ю. Ах, то якась тітка непонятна. І просимо до Коровая рідну тітку молодої. Просимо до Коровая. Дару гроші на чотири канта. Купила чотири сина і всі музиканти. Ну, скажите, там и ручка есть. Дару коліно. Кому ти молодою поцілував у коліно. Так, так.